Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 22 tarík, 6 mac, 2025, robibaror hóboror mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolore. Terrorist Mog bagi AA r test lowa Mondu cóoror Cólaga bazarot mazé. Racia ar janta militeri sorkaror razi robbot dini decor cóco dórir uore torki goríyore zaibar. Amerikar sorkaror hamla Iranor nuclear programor tinnán zagat mazé. Terrorist Mog bagi AA Busidong cóorot mazé Rohingyar fara ókkolore dóngco gorá cúru. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA Mondu cóoror Cólaga mazé ar Cólagat bazar zennán asé ennánot mazé Rohingya ókkol zetará olfo goríyore asé ítara gura gura duan ókkol goríyore héndilla zetarán jinis ókkol fa etarán jinis bisa kina goré de e bazar ennánot mazé terrorist Mog bagi AA r torfóttun zaiyóre 5 lak ya 20 lak héndilla duan zaiyóre terrorist Mog bagi AA gunari ókkol loiyóre za. Héndilla Cólaga bazar yíannanot mazé cótor uore duan asé de, ere bútore saiyóre Rohingyar duan ókkol ín asé, ínottún Rohingya ókkole zetará duan goré e ítara duanot mazé zaiyóre e gunari íba loiyóre zadde buli hoiyóre Mondu cóorot hiya ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla terrorist Mog bagi AA aij foijjonto ni Mondu cóorot mazé olfo goríyore asé de Rohingya ókkolor uore héndilla zulum ottasar goríyore aiyér dóile héndilla muntún zaiyóre Rohingya ókkol e Mondu cóorot mazé ar kessú gorí nofaribó, iben héndilla Mondu cóorot mazé Rohingya ókkol táki uddé nofaribó buli hoiyóre aiccé. Raciar St. Petersburg Economic Forumot mazé janta militerir sorkaror Regional Investment Minister injo házir óiye de íbat mazé Raciar Development Minister Maxim Reshetnikov loiyóre dola óiyore mocuwara goríyore giyé de íbat mazé héndilla dini decor cóco dórire torki goríyore zaiballá mocuwara goijjé. Héndilla e ítarar cóco dóri goríyore zaibo de ere muntún ar honó zamila noóibolla héndilla guarantee diyóre janta militeri sorkar oddúni Raciar sorkar miliyóre héndilla goríyore dórire goríyore zaibo buli hoiyóre héndilla agreement uggúa goijjé. Héndilla Raciar sorkare janta militeri sorkarore aij foijjonto ni zodi ke héndilla goríyore cóco dórir uore zaiyóre bol diyóre zadde óile janta militeri sorkare Bormat mazé ze civil war nekiyóre goríyore zar héndilla Bormat zaga bozagat mazé héndilla pablik ókkol beca beci duk tokolif fadde enin. Cúdumattro janta militeri sorkarolla buli hoiyóre Bormar pablik ókkolor torfóttun hoiyóre aiccé. Amerikar sorkaror torfóttun Israel ar Iranor ze uggúa niki larái soler, e íbat mazé Amerikar sorkare ektorfiya goríyore Israelor e saide tíyaiyóre héndilla Iranot mazé dhoóñr dhoóñr misail ókkol mara baiyé de, inor foreyó héndilla Iranor senior levelor lidar ókkoló mari felonor fore héndilla Amerikar sorkare Israelor sorkaror e saidottún tíyaiyóre furafuri Israelor sorkarore support donor foreyó héndilla Amerikar sorkaror president Donald Trump e Iranor tinnán zagat mazé ze zagat niki Amerikar sorkare nuclear program facilities zaga ókkol buli hoiyóre hawai jahazor hamla goríyore giyé. E zaga enin óilde Fordow, Isfahan, Natanz. E zaga etiniyanot mazé Amerikar sorkaror torfóttun lattat mazé hamla goríyore giyé de, e íbat mazé honó pablik hóti noóiyo buli hoiyóre Iranor sorkaror torfóttun elan goríyore aiccé. Héndilla Iranor sorkaror torfóttunu e Amerikar sorkare zulumkuror fúañti miliyóre sáñt dedde zulumkurore e yíannanor juab diyóre zaibo buli hoiyóre Iranor sorkaror torfóttun hoiyóre aiccé. terorismok bagi AA Busidong cóorot mazé Rohingyar fara ókkolot góli góliyóre héndila e farat mazé mosjid ókkol asé dé énnin báñgi felér, héndila eskul asé dé énnin báñgi felér, héndila Rohingyar gór ókkol zennin accíl énnin báñgi felonor fore héndila guñça farar nam foijjontoni bodoli diyóre héndila Mokor fara buáibolla héndila planning ókkol goríyóre aiyér. Héndila terorismok bagi AA ye ekkán status 17wán townor bútottun 14wán town tará kobza gorónor fore héndila tará kobza goijjé dé townor bútore Mondu Busidongor mazé Rohingya ókkolore ze zulum isar gin niki goijjé, héndila rape goijjé, héndila thal thal drone loiyóre hámla goríyóre maijjé, héndila beca beci bondo goríyóre laikké. Héndila énnin beggúlun gorónor fore terorismok bagi AA Rohingyar fara foijjontoni name nicán no táke fán buzái fele dé. Enan óile international law motafek héndila uggúa koumore ekkán zagattún dóngco gorí felon, héndila zulum goríyóre koum íbare gór sára tor sára banai felon buli hoiyé Rohingya activist ekzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúlunor tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.